Namidangi matamni sa ising tokpal loiraduna silaima magi kada sanglai aduga famung aduda tapna famtharai ngasai wilber na mangoda pirakhiba nungsibi diary ado ningsinglakduna monmaya da ningthijana thamliba diary ado tapna lauthokduna kari iribizatno khanna yengli ahanbagi laimaiduda thari thawaigi mabema thamoigi nungsibi haiduna Anisiba laimaidusto mu hangtuktuni yengli lairembi thamoigi lairembi asumna mathang paaba loiraduna nusibi diary ado tapna khonjinduna nofe tawna chuptuna aduga ningthina mu monmayadada thamduna tumthakre ayuki matamni lesna wilbergi gaduda changlaptuna machada hairai achauba nangi punanaba phiron kari karadi loina surabur natro nangbo amuk jithana anthawni ko hoima loina surabani adoima ngasidagidi yumse ichikthi horani ko ai leitrabani na nokfe tawna machada yingduna leiramba mama lesna do machagi waheduda mapira chena achau Wilber su kapli peri tawduna mama bu nuksdana yingduna hairami Ima nangsu masi haibanu masidagi matung kuina upa phangdaroidra adubu ima pumnaba kauthukduna nacha doctor fambudi oijarakiko Wilber si haiduna mamagi makhungsno stokduna khurumli lesna machabu chingkhatpiduna yari mangolo yo isasiri Isana doctor oirakpa mikuptuni namaina chawalakpa ngairamise adoima ikhai pabungde nakhoi pabungdo mi ama unani haidana chatkibani hanbhala anida somdana selaima wakalado lechadri karibu khanba jatno khangdi magi kage koiba thariba sofa da famthaduna ayingba mada yengduna leiri amostu wakhana khanjari Karigino, aina nangbo sukemna nuksiribase. Iti ipazadana anyambaina lambasu fanglaridaba thazana pulamnaba honaribase. Aduba tacho, thamoida takiba nangi nuksimamise. Kaidamunda mutlaroi. Hayengkoi tahaduna tokladaba layuragadaba thamoigi makolni. Nangna doctor oirakpa mikuptuni aina pena yengjageko kaina khigadra panthangpham yaurarodra khanna wajabani nupi silaima wakhalda khanjei tanjaduda magi phone kolai koladu fat paikhatuna dacha hawo abhema kaidorina nungbo chaka charaba chadri da saudi charaba aduda choba pung kaya flight no pung ama makaida thoktoini ani da paidoiba adabe aina pa phoroktrasu nang wakhan khanjanganu ko hengina doctor ora tholokpada nasado yam phagalamo aigi bemdi nasa sopusar daga dana heng tholokpada bemgi sana li kudo naina lertoini asina lori ko Nangi noksi konjelda matang kuina tararodra Dacho ngasidi nangi noksi konjelda pena taja hogi Mahusa dacho na noksi na kaubi kiba Silay mahaiba mingtolda amutadi noksi na kaubi roo Be ay kaugi Dacho ki silay ma Tawai ki mabema Tamoy ki noksi be Tamoy ki layrimbe Nangda saubo ngeramuko da jau chatlokige da jo nangaina chatloko aisabu monokduna isordani jaduna nang bholak pangai jaramge nangda jau thamagi ko horen ayorakanda mutawrage hoi da jo ani de kol thamnakre nihaki matang wilber chatnaba haiduna imungdagi thoroktuna mama mapa ani bu khurumjari ima babu Nachamu chacharuki
ꯐꯖꯅ ꯆꯠꯂꯨꯀꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯌꯧꯔꯒ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯤꯜꯕꯔꯒ ꯃꯄꯥ ꯃꯅꯤꯒꯗꯣ ꯑꯦꯌꯔꯄꯣꯔꯠ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯥ ꯂꯦꯁꯅ ꯃꯄꯤ ꯔꯥꯁꯦꯜꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒ ꯁꯛꯍꯦꯟꯒꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯎꯅꯔꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯋꯥꯗꯤ ꯉꯥꯡꯅꯗꯦ ꯏꯀꯥꯏꯕꯒꯤꯔꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯏꯀꯥꯏꯔꯞ ꯇꯧꯅ ꯗꯥ ꯁꯛꯍꯦꯟ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯁꯛꯍꯦꯟ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯐꯥꯎ ꯀꯣꯏꯔꯛꯇꯕꯒꯤꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯍꯩ ꯍꯩꯅꯗ꯭ꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯝꯗꯣꯏꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯝꯗ ꯌꯥꯗꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯛꯊꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯔꯥ ꯂꯩꯔꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯤ ꯂꯩꯇꯣꯟꯗ ꯁꯔꯨ ꯄꯥꯟꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯅꯕꯅꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯋꯥꯒ ꯀꯌꯥ ꯉꯥꯡꯗꯦꯅ ꯁꯛꯍꯦꯟ ꯅꯣꯛꯇꯤ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯛꯁꯤꯟꯅꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯗꯥꯏꯂꯣꯛꯅꯣ ꯗꯥꯏꯂꯣꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯗꯥ ꯁꯛꯍꯦꯟ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯇ ꯐꯥꯎꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯔꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯍꯩꯔꯛꯄ ꯋꯥꯍꯩꯅꯤ ꯁꯛꯍꯦꯟ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯈꯜꯂꯨꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯩꯉꯧꯕꯤꯒ ꯁꯤꯂꯩꯃꯒꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥ ꯍꯧꯗꯣꯛꯔꯝꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯏꯍꯨꯜ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯇꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕꯣꯏ ꯊꯥꯒꯠꯄꯣꯏ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯀꯥ ꯂꯥꯝꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯦꯟꯅ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦꯕ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯁꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯗꯥ ꯁꯛꯍꯦꯟ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯒꯦ ꯁꯛꯍꯦꯟ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯅꯊꯃꯣꯏꯗ ꯁꯦꯡꯉꯨ ꯐꯔꯦ ꯆꯠꯂꯁꯤꯔꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯍꯣꯏ ꯆꯠꯂꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯁꯤꯂꯩꯃ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯎꯡꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯄꯤꯔꯥ ꯏꯆꯦꯟꯆꯦꯜꯅ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯂꯦꯁꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯂꯦꯁꯅꯥ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯨꯛꯀꯤ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯍꯣꯏ ꯃꯥ ꯁꯤꯅꯤ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯂꯥꯏꯐ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯗꯣ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯄꯣꯛꯄ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯁꯦ ꯈꯔ ꯀꯦꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯀꯣꯂꯦꯖꯀꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯈꯩꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯊꯨꯀꯠꯍꯟꯒꯦ ꯏꯇꯨꯡꯁꯤꯗ ꯀꯨꯌꯥꯟ ꯌꯥꯝꯅꯤꯡꯒꯦ ꯏꯜꯍꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯁꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯀꯥꯏꯔꯕꯣ ꯏꯃꯥ ꯂꯦꯁꯅꯥ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯄꯗ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯊꯥꯗꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯅꯤꯡꯉꯛꯅ ꯃꯃꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯂꯦꯁꯅꯥ ꯃꯄꯤ ꯔꯥꯁꯦꯜꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯡꯕ ꯎꯔꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯣ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡꯁꯤꯗ ꯅꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯂꯦꯁꯅꯥꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯃꯥ ꯅꯆꯥꯗꯣ ꯁꯤꯈꯤꯕꯃꯛꯇꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯪ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯇꯝꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯤꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯁꯤꯈꯤ ꯊꯣꯛꯂꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯧꯔꯤꯒ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯁꯜꯂꯨ ꯅꯪꯅ ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯞꯄꯒ ꯂꯩꯗꯅ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯎꯗꯣꯏꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯦꯁꯅꯥ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯃꯅꯤꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯐꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯃꯅꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯦꯁꯅꯥꯅ ꯋꯤꯜꯕꯔꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯥꯗꯅ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯂꯦꯁꯅꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯨ ꯈꯔ ꯀꯣꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯁꯤꯂꯩꯃ ꯆꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯆꯥꯎ ꯊꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯁꯤꯂꯩꯃ ꯃꯪꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤ ꯁꯛꯍꯦꯜꯁꯨ ꯁꯤꯂꯩꯃꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯈꯖꯤꯛ ꯍꯟꯗꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤ
ꯁꯛꯍꯦꯟ ꯁꯤꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯇꯞꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯏꯆꯟꯇꯣꯝꯕꯤ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯅꯁꯥꯒ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯣ? ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯆꯥꯎ ꯊꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ. ꯁꯦ, ꯇꯥꯇꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯌꯣꯕ. ꯍꯛꯆꯥꯡꯒ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯅꯪꯕꯣ? ꯁꯤꯂꯩꯃ ꯁꯛꯍꯦꯟꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯑꯝꯃꯤ. ꯇꯥꯇꯣꯟ, ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯤꯌꯦ. ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ ꯇꯧꯕꯅꯤ. ꯏꯃꯥꯒ ꯇꯥꯇꯣꯟꯒ ꯆꯥꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯨꯔꯣ. ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯝꯂꯅꯤ. ꯁꯛꯍꯦꯟ ꯁꯣꯔ ꯃꯄꯤ ꯑꯃ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯒ, ꯏꯆꯟꯇꯣꯝꯕꯤ, ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ? ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯎꯔꯁꯦ. ꯁꯤꯂꯩꯃ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕꯒ ꯐꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯕꯨꯡꯒꯤ ꯈꯟꯊꯔꯛꯄꯗ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯤ. ꯃꯇꯝ ꯀꯧꯕꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯅꯤꯡꯕꯅꯤ, ꯆꯠꯍꯟꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ. ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯀꯧꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯕꯨ ꯁꯣꯟꯅꯍꯧꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯧꯕꯤ ꯃꯥꯇꯕꯨ. ꯃꯇꯝ ꯀꯧꯕꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯆꯠꯈꯤꯅꯤ, ꯂꯣꯏꯈꯤꯅꯤ, ꯍꯧꯈꯤꯅꯤ, ꯃꯉꯥꯜ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯏꯄꯥꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ. ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ. ꯁꯤꯂꯩꯃ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯤꯗꯥꯏꯗ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯐꯤꯁꯥꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯈꯣꯟꯊꯥꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯈꯣꯡꯗꯣꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯔꯤ. ꯃꯌꯦꯛ ꯅꯥꯏꯕꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯐꯤ. ꯃꯩꯉꯧꯕꯤꯁꯨ ꯑꯦꯛꯇꯤꯚꯥ ꯑꯃ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯏ. ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯃꯩꯉꯧꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯗꯨꯅ ꯀꯣꯟꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯔꯞ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯃꯩꯉꯧꯕꯤꯕꯨ ꯅꯧꯃꯤ ꯅꯧꯃꯤ ꯇꯧꯅ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯏ. ꯑꯩꯃ, ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯔꯦ. ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯣꯇꯣꯔ ꯕꯥꯏꯛꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯤꯗꯅ. ꯁꯤꯂꯩꯃꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯃꯩꯉꯧꯕꯤꯗꯣ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ, ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ, ꯈꯟꯅꯕꯒ ꯍꯧꯔꯅꯨ. ꯏꯅꯒ ꯏ ꯀꯥꯕꯒ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯂꯣꯏ ꯇꯥꯏꯁꯤꯟꯅꯁꯅꯤ. ꯁꯤꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯁꯤꯅ ꯅꯝꯕꯗꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯁꯤꯅ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯃ ꯂꯧꯔꯕꯅꯤ. ꯈꯪꯗꯦ ꯈꯪꯗꯅ ꯅꯪꯍꯧꯔꯣꯏꯗꯣꯏꯒꯤ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ. ꯁꯤꯂꯩꯃ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ, ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤꯗꯣ ꯃꯤꯃꯥꯡ ꯇꯨꯃꯥꯡ ꯈꯪꯗꯕꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯃꯥꯜꯂꯨꯔꯕ. ꯁꯤꯁꯨ ꯃꯣꯗꯤ ꯇꯧꯊꯣꯛꯂꯨꯗꯅ ꯕꯨꯂꯦꯠꯀꯤ ꯑꯦꯟꯖꯤꯟꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯣ. ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯍꯣꯔꯣꯟ ꯈꯣꯡꯕꯗꯁꯨ ꯑꯇꯥꯕꯈꯩꯅ ꯈꯪꯅꯅꯕ. ꯃꯩꯉꯧꯕꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯐꯩꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, ꯅꯨꯄꯤ, ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯈꯠꯅꯕ ꯍꯧꯔꯦ. ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯉꯝꯊꯣꯛꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅꯤ. ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯣꯔꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯎꯗꯣꯏꯅꯤ. ꯐꯔꯦꯁꯦ, ꯑꯗꯨ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯁꯤ. ꯁꯤꯡꯖꯨꯁꯨ ꯆꯥꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ. ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯑꯕꯅꯤ. ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯔꯩ ꯇꯧꯅꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯤ. ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯁꯤꯂꯩꯃꯒꯤ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯏ. ꯃꯩꯉꯧꯕꯤ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ, ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯇꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯀꯣꯜꯒ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯏꯗꯨꯅ? ꯃꯤꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ, ꯑꯃ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯛꯏꯀꯣ. ꯍꯣꯏꯗ, ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯁꯥꯒꯔꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯕꯤꯅꯤꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯗꯅ. ꯁꯤꯂꯩꯃ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯃꯩꯉꯧꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯊꯤꯗꯨ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ, ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ, ꯁꯔꯒꯔꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯕ ꯀꯥꯏꯅ. ꯑꯄꯥꯏ ꯄꯣꯠꯁꯤꯅ ꯊꯥꯔꯛꯀꯅꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯅ. ꯇꯧꯕꯨ ꯇꯧꯔꯛꯈ꯭ꯔ ꯄꯣꯠꯅꯤ. ꯇꯧꯔꯛꯅꯤꯡꯕ ꯃꯤꯅꯗꯤ ꯇꯧꯔꯛꯇꯦ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯦꯞ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯅꯧꯃꯤ ꯅꯧꯃꯤ ꯇꯧꯅ ꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯐꯠ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇꯨꯅ ꯅꯥꯀꯣꯡꯗꯨꯗ ꯊꯝꯃꯤ. ꯋꯤꯜꯕꯔꯅ, ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯣꯜꯒ ꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯅ? ꯁꯤꯂꯩꯃ ꯍꯔꯥꯎꯅ, ꯅꯪꯅ ꯏꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯨꯗꯒꯤꯅꯦ ꯐꯣꯟꯒ ꯄꯥꯏꯗ꯭ꯔꯦ. ꯗꯥꯆꯥ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯋꯤꯜꯕꯔ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ, ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯕꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯦ. ꯕꯦꯝ, ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯎꯅꯤꯡꯉꯦ. ꯁꯤꯂꯩꯃ ꯃꯃꯩ ꯈꯖꯤꯛ ꯂꯨꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ, ꯗꯥꯆꯥ, ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯤꯁ ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯥ? ꯋꯤꯜꯕꯔ ꯁꯣꯔ ꯃꯄꯤ ꯑꯃ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯒ, ꯑꯩꯒꯤ ꯕꯦꯝꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯤ. ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯗꯁꯨ ꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥꯗꯣ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯤ. ꯁꯤꯂꯩꯃ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥꯆꯦꯜꯗ ꯋꯥꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯗꯥꯆꯥ, ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯔꯛꯇꯣꯏꯕ. ꯅꯪꯅ ꯗꯣꯛꯇꯔꯒꯤ ꯗ꯭ꯔꯦꯁꯀ ꯁꯦꯠꯄꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯉꯤ. ꯋꯤꯜꯕꯔ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯕꯦꯝꯃ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯁꯤꯅ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥꯆꯦꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯈꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯏ. ꯕꯦꯝ, ꯀꯩꯒꯤ ꯀꯞꯂꯤꯅꯣ? ꯁꯦ,
Kapkano. Nang adumaina nuwaitana leiraga nangi dachaude karamna leithafam khangani. Silaima mapidu fatai thoktuna noksinadana harai. Kaptera adumaina haino dachau. Doctor tamba loiramdaida adumaina harido fatte. Hangang hayo. Nakuto taralaksi oduga. Wilgar noktuna. Hang. Sihoidi arba. Silaima noktuna. Yare. Noksibana dachau se. Bem. Dachau na narawta leitrubaso. Ay magni kana lengdana thamlibi. Noksibi darido. Nang karimta idraba. Karabudi ire. Karadang mayam isulu yadro. Heng aina tholakakanda nuksibi darido. Kaibani thawai tana paminadoini. Silaima khonjaladu khajik semduna. Hoi. Ado karigumba ikoi anigi laibakta ibani thongno haina tamlamdrabadi nangka kodra. Aina tabalam labi kanabu lokhigadra. Wilbur nok me. Kaina bahai bawahido. Aigidi khwaidagi yeknabani. Nungsiba ama sagatnaba hotnabada aina kiyada wakiba. Bem, nangai laibakta thungno haina tamlamlabadi nangbu mapuk khudingda aigi be moina dum phangjage. Karigumba mapuk asida ikoi anigi laibakta nongdaba mana tambiramdrabadi aidi punsigi yung palot. Thawai hakjang anise nungsiba nafamda kathokrabani. Ikai khangdabi milo pirang adu sinthare isilaima. Silaimagi ningthiraba maithongda. Mamanabi mangau bisu manakta famduna leirambani. Silaimagi mataududa ngakchana na hanglai. Kaidawrage ngasaidagi phone wari saraga kaplade. Kapkuna bema milo pirang dum pamujai. Kapke hairasu luhongba numitta naningtamna sintharalo. Hawjikti mitki pido matang sadeko. Silaima maithongda sintharakliba nonglikumlaba senglaba thamoidagi ihaurakpa milo pirang adu makhutuna fatai thokli. Aduga nokfetawna hairaklammi. Dacha hayengni ko nangna tholaktoido. Nanga unani khanbada thamoisina kayada penjaba. Wilbur nokmi tawna. Aisu thamage ko. Anidusu kol thamnakri maingo bisu chakri. Numidangi matamni. Silaima famungda famduna Irielga phone wari sanari. Wari sanaba loiraduna makhut aniduna mamayadada khongjinjaduna pena kapchari. Lamhenbi pirangdusu thingba ngamda sinthari. Lepa leita. Ayuki matamni Leisna machanupa naitom puksabadu uraktaba chahi 10 faraklabani. Ngasi uba fangnani khan nokfit tawna thabai ingkhang pumba lusinjari. Machanupa Wilburgi kada changlaktuna waichat sengli. Thabai ingkhang pumba lusinba loiraduna makuta chezet amaga maikhet amaga paiduna mangolomda tholaktuna ningthijana semsaduna thamli. Tanjaduda mapuroiba manisu imunglomdagi tholai. Mataududa mapuroiba manidi ngakna magi loinabida yengli. Karigidi ngakloi ngasi na thoktana nanthorak pasida manga chapmanakri manidi.